AP Chelsea song pen ma joining la pen 6 serial cherok to kamai kidu phangke donga pothak manja thana long cherok to kamai padopon Denarong Multipurpose Cooperative Society Limited along Raratum Hurkicho Kahuri Chintong constituency arlo MSC Avisit Group and Kachinto Sayamo Kiklem Ponchepan Long Ekesom Lapen Hem Kimi Kampu Kardom Pinini Libertatan Bangpi Sami Promela Timungpi Non Birtangton Pen Archiponitha Preni Bhai Krinar Kep Arni Lakha Inkurasi Borjana Howard Dilai Parkalong AP Chelsea Asong Pen Ma Joining Lapen Shishidal Awareness Program Peman Pon Bangso AP Chelsea Amailong Nangchitongron Jai Qatar IAS Retired President AP Chelsea Angtong Inti Qatar Spokesperson AP Chelsea Martina Qatarpi Borjan AP Chelsea Candidate Sarkiri Rongphar General Secretary AP Chelsea Lapen AP Chelsea Central Committee Pen Kursing Timong Lapen Treasurers Lapen Kiong Dunga Kethi Kidingatom Chitongdun Bangso Amailong Kiong Dunga Karbi Aralatum AP Chelsea Songalong Chipaok Dun Tanglo Kachini Duna Tenki Bang Krikep Suse Armu Atum AP Chelsea Songalong Chipaok Dun Bangso Ahut AP Chelsea Chunbang Jai Qatar Hinpen Aman Kedu Karbi Poho Penabang Putina Phanta Archupon Pen AP Chelsea Long Chipaok Duna Tumaphat Choro Pajir Ponno Bangso Poho Karcho Ahut Alang Linong Chirabdun Martina Qatarbi Angtong Inti Qatar Spokesperson AP Chelsea Lapen Central Committee Pen Kebanga Bangphu Bangphiatum Chirabdun Puthot Borjana Long AP Chelsea Mailong Karbia Khipen Akaprek Kuki Lapen Garo AP Chelsea Songalong Chipaokdun Lapen Anparta Bangsahut Kuki Lapen Garo Ajutang Kekam Sitami Peklang Pono HDP Pen Wilson Bay Reports Karbi Daily News Bangke kopane parke benge plak pola kalido chingina polake atema na likachari bang phekhe pudang de kupulu lakente la ethote depo lasi na lipuan karbiang long dak lak troksi narke amuluk tu la puan abang propan na likeja ponje bang jong se ame keja ke pode kupulu lake na ne ram future pok le thepai mang le rok polake lasi ini tunglong none bangke dang jian sudame ini tunglong la bangso kacariang hoilong komat makang itu sia paran aning ke hang protang pe dak kacaria ron sik sidul aron bangke lagi cini bek nang pot hek bek nang pot kacini pe me pen si vote nang pidun si ke me gadi hang bak be poisa ke long ya phan hem so ke long ya phan chok pulete chok chelo adet ka chirai ya phan akhei ka chirai ya phan si nang pidun nang ye nang pa hai nang ya pot la sini tum adet ka chirai thegi akhei ka chirai thegi phan sini tum jasemet sik sidul constitution la pen akaprek ron ni tum than bon bom lo la pen ni tum chini lo alang ni tum chini lo te election law tengke akeme nei amoni da phansi invite nangi bo pot election hut alang litum la invite pu sin litum ning the ange pet nei ge moheta neli lecture long ta pulo ini to along lina ge chike ong nei ge hojai district na thu lamding area lapen ge long langkai jan lapen ke Nogam district na thu la Jokola Bandha na thu hapuan anung na thu lapen Kajironga na tu lapen Golaghat district pen kilometer ingkoi bak nang entang lo pusini tum kachini Karbiang long athima Golaghat tu ta Karbialam pinakedi kolat ke hat po pot ke lage amasi kulat po posi Ohomia tu Karbia tum han ili Songkor dep atum ili tum han convert det apisi Karbialam te endet lo masih gola begitu Golaghat haladak dukan do gitu hala Subhon Siri Dhon Siri alang roi ke kapadim lasi Golaghat kulat ke hat popot lagi Karbiang long ha Golaghat ataun acitim anta Karbiang long lang non ante kilometer ingkoi susilo ilito malong linang ti la asami satunta las koi lalo nili komla bagan PS si bangla nasional kongres apa sih perang April sampai non kongres along kita PS presiden sekarang si kami
Kongres pen COC kini ladak nilai tam long sedami BPS si atau klaim kedam kini sikse dolar pan klaim non karbia khai mate inglong aso khai ke kisung bin nong lo lasi ke dam tang chiklo yona prang Assam State Assembly long third grade la pen fourth grade boreng ang hoita direct recruitment mate State Assembly pen si bang hala ba MLA tumsi nang claim de lasi la ke ki bin nai lo inherent subject lo grade 3 la pen grade 4 ke de mira lang ke chor la pen chukidar bel ke theng atum ala sona post ke ki bin nai lo la pen ki biga velo boreng ke sada me la an tame non bang ke council atum along ajak ko ave de lo dang ti la ke kisung ki padu ka lima kalang lo kadi lasi non la bang so kisung me chepa jogi bil tamne APHLC long si bang pet nang pokado kabi lapen pini kuki bena nang join dun lo lapen garo tum tadu lapen cultural troops tame hinia khai de meta dak nang perform lo lasi non ke bang jela bang ke siam tum nang join dun po lapen rengma tum nang join dun po lapen tiwa tum na chingkiar lo non lapen dimasa tum da lason lo nang join dun yapo lasi nile tuma kemang bang lo 6 schedule labang so 6 schedule pen situ autonomous state technology pinangan na tumbang ke chini ni pena jok 6 schedule ke biong autonomous state nai sitame autonomous state ko award ko na pelo kana di itu autonomous council pen si autonomous state award na itu constitution long ke jok long atema autonomous council long te emet hang pen kacharia council self rule ple tu mathadamo ladak aron itung selam long lo vote ke jok aron lapen election ke pado aron lapen voter list ka selam lapen election kar jab dun anta ang deng ping ko along tribal along ni habar kudo la so teng bensi itung claim dena Pini preni phai Chris Serkeparni manja raikom sakia tumpen manja thana long non malom kium phluk phangkidong puthak cherok tokamai kidopon Bangso amai ki patir piponaki manja OC Roman Bordolo SI Gram Singh Rongpi Ari Sangho Lapen Bobby Jigdong PS Assistant Secretary Tumsi patir pipono Mai Charipon Lawyer Ekurani Susil Sorong Sarong Asar Pensi Mai Charipon Mailong Alhiaman Pen Kachitong Nun Sona Singh Terang Sarkari Gaubra Rongbang Hidi Bhupen Teron Rongasar Longnit Ahiti Jugal Langthasa Rongasar Arthuram Arong Kul Bahadur Thapa Rongasar Bethani Nepali Arong Jungsi Gite Rongasar Chong Hang Beng Arong Alang Nitum Chitong Nun Pen Mai Ardipitun Manja Police Station Kaparlo Kado Kave Rong Pharoi Sira Thongkebra Plian Parlo Pondo Epen Chitong Atuma Phanan Pinang An Chithanjimong Padopono Non Malom Jasmet Phangidong Pu Kachithang Phluba Joksi Mai Podoponang Koklopusi Chithan Pon Nonamat Phangidong Lake Itubalom Ke Nanglelela Lasila Hai Tindun Tap Nangni Komani Chini Ne Pinamonit Rongarlo Nangnu Jok Plote Nebra Raikum Saikiari Dengsi Hodanang Chipusi Mai no OC Ramen Bordoloi Thanpon Lapena Jehagatum ke Phangkedong Amen Pen Pinaan Kanghuatum Tadu Lasi Lahai Manghunangni Laben Konani Chini Niamonit Break Jegamonit Do Pulote Nep Check Pen Arju Chodangchi Rongarlo Nongno Cheba Donangni Pusi Mailong Chithanpon Kenang Sodalam Gari Kebek Helmet Lapen Gari Kebek Kenangji Alo Lapen Aron Korenangji Puta Mailong Kenang Sodalam Highway Chithanpon Manja Pen Sarlongki Tokbi Report Karbi Daily News Denaro Multipurpose Cooperative Society Limited Lemsalong Ake Japan Sangkeron Ponabang Piatum E-Post Machine Mate Online Pen Fingerprint Keper Ponang G Aronadang Chini Pamimida Jok Sang Kena Pura Hut E-Post Machine Kahino Dena Jok Radatum Hurcho Idut State Government of Assam Pen Ration Card Ketomaron Semar Ponsi Food Security Act Ateng Pen Ningkan Surinira Cricketom Aningkan Pangdang Ponsi Kidukela Arada Tumaphan Mata Ponsi APL BPL AAY Card Pen Ahawartina Long Kido Multipurpose Cooperative Society Limited Lemsalong Lapen Consumers Kido Atumalong Our Sai Piponsi Radatum Mesen Pen Our Sai and Ponongo Lasonsi Ration Card Pen Asangkicho and Our Sai Aronatang La Ponsi Non Pen Ki Anutin Card Holders Kido Atuman Tami Online Pensi Sangkichi and Our Sai Tiponsi E-Post Machine Mati Online Pen Keber Ponangji Aronatang Pathipono Laswateng Pen Ahawartina Long Kido Multipurpose Cooperative Society Limited Lemsalong Sitame Online Pen Ki Piponangji Aronateng Pensi Sang Pipontango Laswapora Hut Pini Prenify Chris Serkeparni Denaro Multipurpose Cooperative Society Limited Lemsalong Matikola Ahavar
anat sangkeron pon arni pathik monsi sangki pipona pora hut bang troxia bang phi aphan piera pora hut network mate e-pos machine kememede da jok sangkeron ington koklo laswa jok halada kedo sangka chu enduna bang phiatum e-pos machine arona tang kachuni pon pete da jok hur chu idutlo dongmokak pen moninambe report Karbi Daily News sang ave tamo na kunam kiye ban Ebe sang jor pik anang le tum akoy ji bang ke lage kopre pasi rosan na sika sini na nang tum ini lo ni tu ke long lap aku ini tu hang de na pe a tempo pa du corpo ekam sanar ko aki mo ini tu hang ko ke ave akara sang na pa chok ni tu kan soy pala chok na nya ta sari pala tin pala ra pan na pima na pipelo ni tu kan ke kala sudah pala long ben he akela non kar ki ni bang ke sari jon ben lo ni tu athakar bonai sari jon ben ke athakar ke bonai ateng ni tu long ben lo dining koy velo pa ke non bang ke la dine koy tadi ni pake ek parla tabe jon ke long le tu agosto chik lo ke ni lo people enon de dan na Endundi mani nili pugeso angke dila hema sorta ni nyapa ta nili hem sorta birlais rang khedelo usumata bikrai joni rang khedelo anu kapre khanang lu dun tame sila amina ahena pina fingerprint abe bear be ti bladak bear be misilong bear be putilong le joni lo sitame nili anu nu thanta phun puri lo ni hem so de tame bang pa delo inu pang nang lu noi pasame nang lu de sa me la sa card hemang le ro tik sang nang le la sia agosto chik lu bang ni long dun de dela tan fingerprint ave de sang long ja aran ke ave ke velo tam akapre ani ke bang ton nang humri lo nili kret heraksia ni ta bang lo pena secretary ave ma chabi ta ave pena le bang oi pulo cleaner ke bar ni bang ke sang ave igelo tu ko officer ma ta pon lang ke anani ta kata Pini Chingthong constituency arlo MSC a visit gropen Bichikri Lamps Assam Kangpupen lapen commercial estate lapen pinporong kedam donri kikim kerang ponji aphan long isompon Priachik loni pai Craser Gap Pini Chingthong constituency arlo pinporong kedam atowar aphan donri kimpipon popupen kikim kerang ponji aphan pini long e sompon danglo aduntu long e lobuya long commercial estate ahem kikim kerang ponji aphan long e sompon pangchinglo Lapentu long e lobuya long MS Bichikri Lamps Limited asahem kimita ingpuponlo bangso long MSC a visit kro Chingthong VDC chairman long kiteron bari miem sar imbe Chingthong lingdokpo Mensing Hanse Chingthong Borpator Himari Senar lapen BJP klembang phubang phiatom chitong nunti long e lobui MS kula long awareness program kam join TGC midalong MSC a visit kro chitong nun Vothalang Sopen, Average Strong Report, Karbi Daily News.